Kissú maincé fusár goré, Enjil edde Toura ki azi giyói? Zeéñtte Rasúl Muhámmod sallalláhu aláihi wasallam accíl de yá kitab iín ki azi giyói? Kuranot mazé azi giyói bóli nohoó. Súratul Al Imran, ayat 3ot mazé. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Yíanottún e Enjil edde Tourat dase hátot accíl. Bain yadáhi maáni dase yían Yuhúdi edde Nasórot hátot accíl. Rasúl Muhámmod Daud dedde thaimot. Yíanor honó maáni notáibou, hoónnan yían مصدقا لما بين يديه. Dolil dibollá ziín ítarar hátot asé, kiyóre dolil diya foredde zodi iín azi gilói. Yíanor honó maáni notáibou. Rosúl hoiyé dé é thaimot maincóre, tuáñra añár baabute zainto mone hoóile Tourat edde Enjil foillé zaniba. Yíanor maáni ki? Yíanor maáni de asé, é thaimor maincóttun Tourat edde Enjil accíl. Zodi Kuranor súra 5 ayat 44 edde 46 ar 64 edde 66 mazé hoódde Tourat edde Enjil sai fáisala goró. Zodi Tourat edde Enjil notáile keéngorí fáisala goríbou? Ítarattún iín accíl. Abu Daudor hádis mutabek Rosúl Tourator uore hát raki hoódde, aññí Touratoréyo biccác gorí, Touratoré nazil goijjé dé Allareyó biccác gorí. Toi huzure hoóiye, huzuror thaimot ki hoilé, Tourat edde Enjil de asé Allar kalam yían. Huzure Tourat edde Enjiloré dóijjil, dekíl, nóbodóle dé yían hoói fare. Enjil edde Tourator becá-becí kofi ókkol asé az foijjonto Islamor boóut bicí agor thaimottún lóti. Ar zodi huzure e kitaboré dóriyoré iín de asé Allar hotá hoóde óito gilé, tóile Enjil edde Toura azi giyói dé, bodoli giyói hoóde yían óit nofare. Yíanor baabute dhoóñr namor dhak Profesor Sóiyid Abdullaye hoiyé, Yohúdi edde Nasórot ókkole kobul goijjé Toura edde Enjil de asé huzuror thaimot zendilla accíl, éndilla az foijjonto asé. Kuranot mazé ziín ayat Tourat edde Enjilor baabute hoiyé, iín de asé ciríf sóiyi Tourat edde Enjil ókkolor baabute hoiyé dé, ziín néki Musá edde Isár thaimot accíl.